This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin na nautob ang sa natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho.
Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino at hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed. Eaters and applicants to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang lusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania!
Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Provincia and Camarines Norte. Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Ano oras? 41 minutos makalisan na alas 5 nin pagkagadigdisan na yan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa Bicolnet Television. Mga karandar, nino magda sa programang Arandar Bicolandia sa Lindongkan Bicolnet Television and Arandar Broadcasting Services. Live po kita dito sa duwang istasyon. Initabi ang programang pang-Lunes na presentasyon. Siyempre, initabi si Ian Desarietan sa inyong makakasabay. Pizza Jess, kan bulan na Mayo. Ano pa, men? And syempre duman sa kaswapo nag-uuran on Facebook, nag-uuran in Happy Mother's Day. And syempre belated Happy Mother's Day sa mga taga Pilipinas. Gabos na syempre so kubuda so agum ko. Syempre so iba man mga kamidbid, mga amiga dyan sa Facebook. And maski bako happy belated Happy Mother's Day. Kanya-kanyang selebrasyon, Kami is isa na sa balay. Good morning, Casilya! Sa 34 barangay, kan Casilya, good morning! And syempre, good morning man dyan sa tropa, sa Pards FII, Casilya chapter. And siyempre sa bilog na Pilipinas, Pards FII. Good morning. Abaakan ng tibay, dakulon, kay mga activities. Pasensya na, Di kita nakasabay kaswapon talagang di kaya. Kan oras. Anyway, duman sa actual activity, masabay po kita, Good morning kay Commander Jomar Hardin. Commander, good morning! Siyempre sa bilog ng miyembros. And of course, good morning man kay Padi, Yug Toledo. Sabi niya, good morning ya Padi. Membro inikan Pards. Good morning. Thanks for watching. And kay Miss Gina Nasol, good morning ya po. Good morning tabi Miss Gina Nasol. Belated Happy Mother's Day. Sana gabos na mothers nag-enjoy kaswapo na. And of course, duman sa naga-celebrar kan sa indang mga birthday ngunya na aldaw. Happy birthday! Duman sa nag-anniversary, happy anniversary. Siyempre duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan mga karandar, mga kasurog, sa ladukan mga nagkawaralat. And siyempre pala na good morning sa bilog na puwersa kan na Bicolnet Internet TV. Sa kay station manager Maestro Nela Tuon, good morning. And sa technician May Naday Naglamaw, good morning. And siyempre sa Tagatod Bareta kan na Bicolnet Television ay kay Kasurog Tony K. And sa Tagatod Bareta man kan na Arandar Broadcasting kay Ka-Arandar Frank.
Mendez. And good morning kay mate kay Bats Pinky is Kwame kan California. Good morning ya tabi press. Good morning man tabi sa imo. Oy mate, dakulon kang pinaugma nakabats mo. Salamat ha. I-renew yun baga. Although 15, so 15 pidaso. So nagirama pero dakol na ito so kinunker so Malaumawan Island diyan sa Castilla. Nagharapon baga ki Barabad sa dagat. Thank you mate ha. Thank you. Sana day ka magsawa. Total dakulon man diyang kidulyar. Although difficult man talaga maghanap diyan kidulyar. Pero ang value dakulaon pag abot sa Pilipinas Baysa na nga mate, sabi ni Pinky, ni Bats Pinky, mapadara naman niya ako sa indaw. Pag nakaluwag-luwag. Ay, thank you. Joke lang. Happy Mother's Day dyan sa imo, sa US, sa California, Bats Pinky. Di ba, Mother's Day man sa Indongon yan? Pizza utso pa sa nawagaw dyan sa Indongon. Happy Mother's Day. Ay, dae. Tama. Kunyan man sa Indongon yan, Happy Mother's Day. Yo. Sa gabos na Amerikanas, nananay, Happy Mother's Day. Nakaantabay man si Primoy, maray na aga tabi manoy, maray na aga man sa imo Primoy, Robin Padilla, Robin Nacion. Si Robin nagpara sabaw-sabaw sa balaw-bagaw ito sa mga istorya sa West Philippines Ini si Primoy ni. Yes, ngayon Mother's Day dito. O saka Happy Mother's Day sa imo. Kumusta ba yan dyan sa US? Nagasurulot pa ka mong mask? Sabi daan na, totoo. Sabi daan ni President Biden, do not wear anymore your mask because we are COVID-free. Totoo po yan. Regards kay habi mo ha, Pinky. And syempre, dakol kitang pag-urulayan sa Aldaw 9A. Mga istorya nasyonal, international, and local. Ano nga ya? Igwa. Pwede tabi ka mong participar sa programa sa pagisan sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Pwede yan. You say COVID-free na dito. Dito hindi May COVID pa rin. Hindi ko alam kung hanggang kailan matatapos. Ani ba nga ni dahil nagatubod bandig de pero siguro because of vaccine sa hiling nindo tabi mga Americans na vaccine gabos 100% na mga Americans sa hiling lang po nindo. Sabi niya, salamat. Hindi na kami nagsusuot ng mask. COVID-free na dito. Saka baga kita kaan. How about sa Philippines? Dahil man niya sa Induan pwede. Taka mo ngayang mga Pilipino, mga matagasan, payo. Baga, sabi. Pero siguro, hindi naman lahat, hindi naman gabos. Kung man kinagasunod, alagad. Paano kayo ni? Siguro pag naubos na subinakal o in order na vaccine o kaya so pigdonar na vaccine, baka i-declare naman ano patabi ang nasyon na dai na nagasulot nin mask? American only, US only. Garigwa pa man China siguro. Baka so Chinese dai naman nagasulot ning mask. Sa inpa daw kunyan daw tabi sa tuya, paki-share.
kung ano pang country anday na nagasurulot. Ang Pilipinas iba. Pagday kang suit, pagday kang sulot na mask, dakop or multa. Puro digdi palaog sa kwarta. Ano? So mga pinaghirapan kan mga Pilipino, puro palaog sana sa kwarta sa pagi sana kan batas-batas. Ano? Garo yan so kunyan so LTO. Grabing batas. Grabing bawal. Maski nga ni mga unnecessary na bawal pa. Para sana magkakwartaan ayon siya. Ay Diyos ko Lord. O araw kan na pagmotor na nakatsinilas. Anong sa anong koneksyon kung magmotor na nakatsinilas? Yung baga, sabi nga ni kaniba, ako nagtaga puro pilosopo na sana. Ngunyan nabiktima baga kita. No, seatbelt. Ayun man, para seatbelt, binawal pa ng God na day magsulot. Pag nakatandol gayon sa manibilan angog, sinda nagabakal kiyilong pangbulong sa lodog. Yan ang strict nito. Yan sa nang non-registered at unregistered vehicle. Dapat talaga nakarehistro yan. Driver's license, no driver's license. Bako na kung ano-anong mga unnecessary, tamili batas. Pag may nagbayular, pirak, bata darakulaon ang kantidad. Diyos ko man. At pagsulot ng seatbelt, ang paggamit ng seatbelt, tayo man makaapiktar. Sa pagmaniho, makaapiktar nga ng negatibo, takon na bako katuod, garo ka pero may bugko sa lawas. Pero nadali siya sa indong lingkod. Ansala sa dadumanta, garo nadali ako sa salang paagi. Kaya igwa kita ki complaint, ngunyan ipapile ta ang complaint sa adjudication board kan Land Transportation Office dyan sa Regional Office number 5. Sana day maging bias, hilingon ta garo naobserbaran ta garo salaman. Although ako may violation na inako ko na nga ni, pero garo sala so proseso kaya kita minakontestar duman sa pag-aprehendir. Lingon ta, kung ano ang abutan kay ning sa tuyang bit-bit na reklamo, manungod duman sa enforcer na may sugon. Pagka inisog na enforcer, pero sabi iyo daan international, depende. Dito, huli ka pag wala ka seatbelt, magbabayad ka $300. Ay, dakula man pala. Pero sa inda, 300 pesos man sana yan. Pag digdi sa Pilipinas, $300 times 50. Excuse me. 15 mil. International law talaga pala niya. Nagasunod man sa nangyakitang Pilipinas sa international standard. Ay depende sa US dawa magbayad ka kay 20 mil o yan na $300 pero ang corruption magsala digdi sa Pilipinas inda kung nakaabot iyan sa tama sa kabangkan na National Treasury. Makadududa baga tama la nga ni pig para kuruliktaan ket kami digdi sa Pilipinas kan mga puro plate number magbayad pag day nagbayad day kay rehistro pig para kurulikta sa kwarta, wala man plate number, tao na lamang. Bakong iyo, mga parantabay na may mga bihikulo, pag day ka ngayon nagbayad, kan plate number, replacement na kan plate number, day nga mariswan auto mo, that is tantamount to hold it up. Tarakutan bagang pahit. Hay na su plate number, hay na su kwarta. Ay, di ko taka mo LTO magpara-restricto sa mga driver. Taka mo, may atraso. Bagong iyo, kamuan may atraso sa muya. Pero kung gigipit nindo kami, garo kami mga Pilipino. Pagka no Chinese, datarakot ka mo. Kung gigipit nindo ang Pilipino, lalo ng driver. Garo pa mga mauragon, maisugon. Dapat obserbaran nindo ang proper courtesy
sa pag-apprender nin sarong driver, iagi nindo sa tamang proseso, maging mabuo, ta nagapaswildo sa indo kami. Dahil nindo ang nasasabutan, mga enforcer. Diyan ma-file kita formal complaint against duman sa enforcer diyan sa Adjudication Board kan na Land Transportation Office, Regional Office number 5. Laom kita na day maging bias an Adjudication Board kang LTO. Tistingon, hilingon. Ako, law-abiding citizen ako. Pero kung arog ka yan ang parahit sa Pilipinas, tibad magsinutil ako. Sa anong pagi? Day ko aram. Ang pulis nga ni, pag nag-apprender, magalangon. So, enforcer ka nito, may sugon. Sisa ito. Sanchez ba ito? May sugon. Kaya mag-iringat ka mo mga drivers, mga amigo tang drivers, maski ba ko, basta nagamati, magsulot nin seatbelt. Tamagabaton ang penalidad. Buda ko nan makaprender ito sa indo si Sanchez, ay naisog. Kaya, kunyan, magsulot na sana. Talay ka man nga ni nag-alsa busis, nakikihuron ka. Iyo so arugante, baliktad. Para inanapan ki mission order. Dahil man ako naghagad, sabi ko, naghapon, may mission order tabo, kamukha ini. Dahil gayon, na bad trip, na high blood, ay kung ano-anong pigtabil sa sakuya. Kaya dyan, maguron kita, kunyaong ka dyan, kung ipaapod ka to, los, iyo, Ches! Maguron kita. Pailing mo so isog mo duman sa Adjudication Board. So ano ang mga istorya sa lado nasyonal? Ay kan mga nakaaging simana pa ito. Aram niyo ko na no? Sabi ni Presidente, gusto nga magdebate kita nga. Kan inako, nag-atras na si Presidente. Yan ang problema. Dahil mangangat kung matras man siya na. Pero tama naman sa justification ni spokesperson, Harry Roque na garong niya sala man ang Presidente, mahampang siya na sa ordinaryong Pilipino. Makuman ordinaryo yan siya, no? Di ba dating Associate Justice yan, si Justice Carpio, kan Supreme Court? Bako yan basta-basta, makuman ordinaryo. Although, wala na siya sa posisyon. Atras, pang si spokesperson Harry Roque. Tabayan tayan mga kaarandar mga kasaroga. Antabayan tayan ta magayon yan kun madagos pa. Tabakaday man ako ni Justice Carpio. Day taman aram. Ano tayo ang Kasurog Patrol numero 2 Ton standby daw lingon ta daw bago ako mag-commercial lingon ta daw kung standby pero kung dai magsimbag di sleep by ay na ito so dahil na lamang digdi karandar ton so kunyan ay kasurog ton ni digdi kita ano ito so nakat i-search tango na ha
Kuanta daw, kung mag-ring. Dayman. Daw. Ini to, tsamba lang ini. Kung mag-ring. Pero kung sorry. Mayo. Nag-ring. Tibad lamang kon. Ilo ngayaday ngay ako ka news gader. Turog kaya ako bilan ma. Aday. Day, busy si Kasurog Tony Kay. Diyan na siya na. Iyaw. O kaya, punyang ka na lang tabi ang Tony Kay, magpahiwatig kung malaw kayo. Tama, komersyal ngon ako. Ay na ito. Okay. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers 3 senior high school academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifest Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry, enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th Regional Place, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, karaan mo ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Busang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Okay, ano oras? 5 minutos makalies ang alas 6 nin pagkaaga digdi sa nayan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa Bicolnet Television. Ang oras na yan, natod sa Satuya kan full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi.
full colors printing press and Miss Rochelle Marcelo. Siring man, ang oras na yan, aton sa satuya kan aluminum and glass supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpun, Daraga, Albay. Aluminum and glass supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. Aluminum managera, good morning po. Thank you sa community pantry. Thank you very much. Day pa man nagagamit. Sa Pizza 22 pa Palanaan pantry. Pero thank you very much sa pang pantry. Yun po, aluminum and glass supply. Kay sa mga managers. Thank you ha. And paghali nindong aluminum and glass supply, magbalyo ka mo nintinampo, mailing nindong dyan ang Marciliana Law Office. Yan ang law office kan, abogadong servidor kan, banwaang kan daragana si Attorney Joey Marciliana. Mapagibo ka mong dokumento, mga legal documents, or kay panindon nin legal consultation and legal is magpasyar sana sa Marciliana Law Office. Hanapon si Attorney Joey Marciliana. Bueno, kung naghanap man kamo nin markilang auto kaya rent-a-car, pwede man tabi kamo dyan mag-inquire ta ang manager kang Sages rent-a-car. Dahil iba kundi ang aking gayon ni Attorney Joey Marciliana na si Charles Joseph Marciliana. Drive ko, auto ko drive ko, safe ang biyahe mo. Yan ang Sages Rent-a-Car. Mabuhay Ener Will Kagsawa chapter sa panginginot ni Sis Chato Barbacena Marciliana, agum na gayon ni Attorney Joey Marciliana. Yan. And sa RB Brothers Car Service Center, iyan ang sa pinakamaurag na kasanin auto. Kung may differensan sa inyong mga car service center, tasir to isiguro matultol ang dalagan kan auto nindo. RB Brothers Car Service Center, makukuha dyan sa Proc 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Hanapon sa na si Doc Boy Gulyem. RB Brothers Car Service Center. And kung kamuti ka na ginubatan, mga Filipino cuisine, magpasyar sa nasa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Signalin Arionday. Sa mga nagkakarapi-kapi na sa mga oras na ini, sabayanin mainit na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madalining hanapon takampang sa Nininggayo kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marian Archaga. Ang tabayanan ang bagong pandok kan Musyangwan dyan sa Sunflower, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. And siring man kung gusto ninyo magkakanin na puwerteng tinutungang manok, kanubanong manok, and tinulang manok na native, magpasyar sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Aba ka ng siram. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Murano. Pasiring kita sa Banwang Daraga kung kamo naghahanap nin safety o kung hanap nindo safety sa household, magamit nin tama di kalidad na LPG. Nag-aagi sa quality control, nag-aagi sa inspection, maggamit sa nanin gasol at na mababakal sa Top Gas Gasol na makukuha dyan sa Katay sa Nakan Petrones. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And siyempre, good morning sa mga amigos-amigas na dyan sa New Jersey kay Sir Idol Mr. Macholito and sa Allied Pandasik Dancer kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legazpi. Okay. Ano oras?
11 minutos makalis ang pagkaaga digdi sanayan sa Bicol Net TV and sa Arandar Broadcasting Services. So idayal ta na sa tuyang tagatod Bareta. Listing. Baka mata na. Nagka-drive ya. Kasurogton, good morning. Nagda-drive ka naman kan truck mo o nagpalayog ka kan tura-tura mo? Nagpalayog kan tura-tura. Kaya daw, namati ko naman. Nagati ko. Matibay ka talaga. Oo, namamati ko sa runway. Gusto mo talaga. Sa iri ka nag-iri, ano? Yeah. Alam ko na ka, igilid-gilid ka ito. Aeroplano, igilid mo, isangat mo sa nyog. Oo, nada nang sa masunod, sa bagay okay, nandyan sa runway, makusog ang signal. Tama mo ba ko sa parte kang mga bulad-bulad dapat yaong ka sa kawagan. Dapat, kaya klaro no na baga. So, uni na, kasurugton. Roger. Kumusta man si... Maurat man sa celebration kang Mother's Day kasugma. Tabi si Raye. Medyo di mo na kami okay di mo na taga-pulupingke ta bagong pangake. Bago sa una ko kay ito, kung kaysa itong aki na bitbit mo sa picture, sa imo pala nito. Roger, tabi si Raye. Ito ko panduwa ko. Okay. So, kunya. Pinangaki ito ni SMS, no? Okay. Nagregalo na? Nagregalo na? Arreglado. Good morning na kay SM. Nakanta ba? Good morning tabi sa mo. Padi SM Maestro Mel. Marhay na pagkaaga tabi sa mo. Sabi ko, isit mo na, tatibad maglamaw sa technician. Pwedeng si Santion Minya ko yan nito ni kay. Karakngak mag-aatab pa, o kasubanggi pa, nakaset up na ni studio. Di maray palan. Marayan sa tuyang pagkaal daw ng Lunes. Ay, dapat. Unantanin maray. Unantang simana. May maray na daralagan ang sa tuyang mga bagay-bagay di kasi bago kong ginabahan. Dapat. So, uni na. Bueno, mga karandar, mga kasurog, buwang tanan impormasyon na yato sa tuya ani kasurog, patrol numero 2, Tony K. Tony K, please go ahead. Alright, Tabi Sir Ray, good morning. Asin, good morning sa liwat sa tuyang mga parantabay naging mataranyong po or in generalmenting naging mataranyong po sa celebration kang Mother's Day digdi sa probinsya sa First District ng Albay. Warang masyadong incident Tabi Sir Ray. Birik tabi ka din. Saan may nag-aagal pa signal. Okay, Tabi Sir Ray. Yes, go ahead, Tabi. Yes, sabi ko na nga naging hinaramenting matuninang sa celebration kung Mother's Day kasugma, warang masyadong untoward incident ang nai-rehistro digdi sa Ternal Distrito kang Albay. Pero na sinatabi si Ray, sa mga nagkapirang mga nagkadarakop naman sa illegal na patupadan. Digdi sa syudad kang Tabaco, tabi si Ray. Sige daw. Pero okay naman ito. So usual sa naman itong mga incident itong digdi kita tabi si Ray, love you kita ng diet digdi sa isla kang Rapu-Rapu tabi si Ray, kung sa in pinagtauan kang Albay Power and Energy Corporation o APEC ng palugi tabi
si Raye, Ah, hasta Mayo 15. Ang mga consumers sa island, Mm. ang ating mabayadan ang utang na 15 milyon di pesos. 15 milyon. Roger to that. Ay, And grabe. kung totalmente na sa indang kung may mababayadan ini, totalmente tatabi sa Raye na mapuputulan ng supply ng kuryente tabi sa nasabi ng isla. Iso. And sige nga ni tabi sa Raye sa pahayag ni Patricia Gutierrez sa pagtarang kang APEC, wala sindang choice o ang opisina kang APEC excuse, kundi gibuhon tabi sa Raye ang naunang bitan ng lakdang, uli pa sinda daiman makakabayad sa National Power Corporation na iyo ang pinagkukuhanan nga sabi sa Raye kang kuryente kang APEC pasisirin sa nasambitan ng isla. Oo. And katakot kayo ni sabi sa Raye nangapudan ang APEC sa mga barangay official kang Rapo-Rapo as in Batan Island na asikasuhon na babayadan ang naunang dito ng utang nga ni dahil maputulan ng kuryente ang interong consumer sa naunang dito ng lugar. So, ang gustong sabihin tabi kasurog ton, gabos talaga dahil nagbayad. Roger to that. Kung igwaman siguro nagbayad, kaso bako gabos or bako sapat, so naitaong kantidad ng mga consumer tabi si Raye. So, Yan matabaran, so 15 milyones. so natataan puputulan gabos, dapat suday siya na nagbayad man. Iyon nga tabi si Raye, pero sa araw kini, doon dakula baga ining dakula talaga ining kantidad, kaya dapat siguro ang naging paagi man kang APEC, itong dugkulong talagang tawan ng palugi tabi si Raye. Iye. Mga subilog na Nasasabutan taman yan, kasurog to na APEC. Roger. Pero kung gabos, ang gustong sabihin, gabos dahil nagbayad, kung mamumutol, suday siya nagbayad, iyan ang putulan. Di ba? Roger. Oo. Yan ang tama. Tadamay-damay pa lang. Kasi araw kayo ni kay Rockman, so nagbayan. Maray ko nakabapa. Baga, maray kong nakabapa yan. So, aram mo subapa, barangay, iyan. Talagang karamay-damay yan. Pero kung kanya-kanyang kontador anyaon dyan, garo sala man na putulan gabos. So, Gabos. ko ta nagbayad. Kumbaga, pagihon ini, duman sa, kung talagang susugon siguro ko, so mga talagang dahil nagbabayad or itong may garakulang moroso tabi siya Raye. Yes. Ang obligaro ng God na makatao. Correct. Maibita na maputulaan. Takot gabos, garo salaman. Sa mga sitting talaga kayo, hindi man kita matubog na talagang gabos haros dahil nagkatao. Kailangan man si alkalde dyan dahil nagbabayad. Roger, saruyan sa, kailangan man sa mga ilihidong opisyalis dyan dahil nagbabaraya. Yes. Siyempre, mababaraya diyan. Nagigiribo man iyan ng mga pagkiri. Nagigiribo man si Paano na makapagbayad sinda. Oo. May mga pambayad man yan. No, di taaram. Dapat kan maraman tayan kay Chapat, kung talagang ang putulan gabos o suday sa na nagbarayad. Base nga na sa pahayag niya, bilog magatabi ni si Raye. Bilog. Kaya nga sabi pa, kung ang tama talaga ng tagtaon, pinagpaluwas ining pinagpaluwas ini tabi si Raye, napahayag ng office, napahaging Sabado tabi si Raye. Iyo. Bahal nun yan, bahal makakuha kitang update naman kay Ma'am Patricia Gutierrez ng Albay Power and Energy Corporation tabi si Raye. Iyo. So, yan tabi si Raye, ang mga dugang na informasyon, holiday sa kuyang lokasyon, belated Happy Mother's Day, ginaray sa kuyang mga parantabay. Sa tuyang agom. Sa tuyang mga agom kay Ma'am Andes Arrieta. And syempre sa kuya mo na agom, Yes. belated Happy Mother's Day. And syempre, nagmoto-moto, nag-birthday pala ni April 27. No. Dahil ko nababati. Ay, Abril 27. Mayo na. Sabi ko lang, biyong ko na kasugma. Tama, nurse. Ako ang Margaret Manali sa Randar Bicolandia. Madam Kiles, happy birthday and happy Mother's Day sa ima. Alright. Salamat ba kami siya rin. Pero hindi na kami nakapurupingki na bagong pangaki. Bye. Paglinaw na kan 5, kan 25. Pwede na yan.
Gadget. Kaya kami sir, nagulong na informasyon, halit bisa ko yung lokasyon patrol numero 2, Tony District, Kasurog, Bicolano, worldwide. Thank you very much sa Kasurog Tony K sa imong impormasyon. Ano oras 21 minutos makalisan alas 6 nin pagkakadigdisan na yan sa Randar Net News and Information Broadcasting Services and sa Bicol Net TV. Maray na aga kay Manay Gina Bilista. Tugang ini ni Attorney Joey. Maray na aga noy ay asin sa mga karandar. Thank you very much for watching. And kay Bats Inalo Brigo. Maray na aga, mate, asin sa mga karandar. Thank you. Oy, happy belated Mother's Day sa imo Manay Gina and kay mate Ina. Ano? Kumusta man susaindong mga Happy Mother's Day. No rin man anhaan na Happy Father's Day. Dahil ko lamang ang nararam. And oy kay friend nakantabay. Happy belated Happy Mother's Day friend kay Rosalie Inovejas Peñalba kan Castilla Sorsogen. Good morning aya Arandar Bicolandia. Good morning man sa imo and syempre kay habi mo. Good morning. Thanks for watching. Yaon man nakantabay man si Johnny Okyalda. Johnny, good morning. Good morning niya po, sir. Kumusta man sa Mother's Day mo, Johnny? Sa Father's Day pa nga ako. So, okay. Salamat ha. Okay, o digdi kita. Ay, balikan ko itong istorya ni Kunyan. Tama man. Ano daw ang style ka? Dahita man aram kaya ang hororon kan islang banwaan kan rapo-rapo budaan apek. So dahita an aram. Baka igwayan diyan ki MOA between the APEC and the municipality of Rapo-Rapo. So pero kung sa arog kaining sa Satuya na sitwasyon digdi o sa Alba o digdi sa tuyang lugar na may mga kanya-kanyang kontador, dapat ang putulan, suday siya na nagbabayad, di ba? Matada, so nagbabayad. Okay lang naman kasi naputulan because may kinonsumo. Sa rason na, sige nga yung brownout, so pag brownout, dahil man konsumo ito. Ang babayadan ta, so kinonsumo taman sana. Ang marout ka, kung pati brownout, so dahil kuryente, pigbabayadan ta. May mariak yan. Iyo baga nga ya, nakulong niyang surcharges. Yan sana. Dahil na yan ha. Ako basta pakailing ko kan bill. Iyo na yun. Dahil ako nagabasa kan. Taka ito binarasa ko na iyan. Simple man sana dapalangan magpabarato. Taganing magbarato ang satuyang kuryente. Ang sabi kan mga eksperto, haliw na da so pigapod na ipiralo. Dahil ko na sasabutan, ako nagadangog sana si, kung nagdadangog sana si Sir Toy, si Sir Toy na, Sir Toy, good morning, ano nga ni apelido mo? Si Sir Toy, so sa Consumer's Watch, interviewin ko daw kaining ipiralo. Ipaliwanag niya sa Satuya, expert pag-abot digdi o sa arog kaining bagay. Sa aga, tibad ko na makontak ko, arog kaining oras, okay, ang mga 6:30, mga alas 6:15. Ipa-explicar tayo ning ipiralo. Kung nata saro ini sa nakapagabat, kan nabayadan, kan mga konsumidores, ki kuryente. No? Takon mahali dahil ang sabi, magaan ang bayadan. So, ergo, makabayad ang gabos kung hababa.
Masakiton man talaga. Kuryente pa sana, amog-amog na kita. Bataan pagdilensya, ngunya ng mga panahon na ini, medyo magabat, dipisil. Pero igwa baga ki mga nagparuluas, so mga satuyang mga matitibay na mga bossing, nagpaluwas na, daingo na, maningil sa mga renta, sa mga kuryentes, daingo na pagpresyo nata. Kaso dahi man gayon ini na utob na, tanata nga ni, may pigapurutulan. Hain na so, sisa ito o. Di ba, tabi, mga parantabay, nagpaluwas ang, lingaw ko sana, IATF ba yan? Sa bagay, ang IATF, interagency yan, kaya pwedeng iyo ang nagpaluwas na daingo na maka-istrikto. Magputol, magbayad, ay magsingil, na sa pandemya kita. Pero nataman ta may pigapurutulan. Ako may aram, nakisuyo nga isa sa tuyan, natakudan na. Yes, dapat kay ni kunya nun ta ha. Hanapon ta daw. Oy, ay ATF tabi, kamo baya so nagpaluwas ka ini na kunyan kasuguan na daingo na mag-istrikto sa pagparapaningi lalo sa mga rentas buda sa pagputol nin kuryents. Sa mga paraan tabay, tawangin ako rin mag-isip. Ano? Garo kaya mananggad may namati ako nabasa ki arog kayang kampanahon. Natang ito may pigapurutulan. Batangon yan mga kaarandar, mga kasurog. An para putol, iba na. Bako na taga-apik. Garo kinontrata. Garo kinontrata sa apik. Ida kon paano manera kan pagbarayadan. Sindang para putol. Nya siyang para kabit. Basta nga ang trabaho may mamutol sana. Ang trabaho may ngaya mamutol sana. So, makuha gayud kilistahan. Makuha gayud kilistahan duman sa opisina kan accounting kan APEC. Uning ngayaan for disconnection, itatao duman sa kontraktor. Doon rumano na kang kontraktor, antemano, pag-abot duman, nini ay ni oy, segundo man sa ibang naputlan, nini ay ni oy mayo. Putol, tanggal ang koneksyon. Garo, sala. Pero dapat man, ining para putol, bago magduman ko tana, lalo na kinaagahan, balikan ko taan accounting. Kung tibad nga nagbarayad na ining iba, taigwa kan kinangyari, narumduman ko may sinaksak, may titigbas, na para putol. Imbis o kuryente ang maputol, so liog usok kamot gayod, ang mapuputol kan para disconnect. Tabaka bayad na iyan, halimbawa, sa aga naka-schedule nindo, taday man kaya ngunya na aldaw gabos na nakasulista dyan, napuputulan, kinagahan, o kaya hapon nga ngunyan, na aldaw, nagbayad, kinagaan, di bayad na. Yaw na so para putol. Ay, matitigbas talaga. Matitigbas po talaga kung araw ka ng pahit. Dawa haputun tayo ni si Cold Summer Nights. Nice nga sir. Thank you Cold Summer Night. Nice nga sir. Thank you. Di ba? Dapat, kung saan ka naka-skid, yaw na sa sulistahan ko niyan, kung umana sa accounting, i-verify kung bayad na, takong dae, putulan. Dahi nakabayad, anong maginibo? Alangan man para padanayon sa nang paggamit ng kuryente without paying his bill or her bills. Pero kung bayad na yan, ay talagang matitigbas ang paraputol. How if daiduman sutag sa diri kang harong, kang kontador, nagtrabaho, bayad na, puputulan, mabayad kan reconnection fee.
iyo man gayud iyan ang pigbabayad duman sa kontraktor. So, reconnection fee. Pero barato man sa nakuta ng reconnection fee. But, maray, kung pagkabayad mo, tako doon tulos. Iyan ang problema. Schedulong ka pa because dakulon ki priority. Yan ang masakit tabi mga kaarandar, mga kasurog, pag-abot sa disconnection. Sabi ko nga ni, okay lang na i-disconnect ang sarong konsumidores kung dahil man nagbabayad, dapat lang. Pero, dapat verify first to the accounting before going to the subject consumers. Ta dipisil. Lalo na ngunyan, mga mainit bagampayukan mga albayano pag-abot sa APEC. Na dapat basulon man ngani kaan so nagparadrino para ma-take over yan kan APEC. Iyon ako ta itong Aleco. Dahil problema so Aleco. Saro lang. Saralidan lang sa mga personahes from head to the, down to the lowest ranking mammals kan Aleco. Ta iyo man nagpara-corrupto man duman kaya nga ni nagkabarar down. Takon ako sana ang giboho na general manager kan Aleco, I will see to it na mabalik sa dati, mabalik sa normal, ang dali kang kuryente, daing utang an albay sa supplier. Iyan man ang pangako ko. Natangi, ano ang gigibohon mo? Secret tabi. Secret. Ako sana nakaisi, tamalay mo, operan ako kimaging general manager. Pero, totoo yan. Alangan man ipugawa ko di aro ko na yan ninda, di ayos na. Pero gusto ko, bakong private, gusto ko, Aleco, cooperative ginaray, tanganing gabos na konsumidores, kaintra. Membro, bakong arog kay niyong, bako kita membro, ta privatize baga, ang padalagan ka napi, kaya sinda sanaan nagbubuot. Okay? So, yung baga, kaya mga karandar, mga kasurog, padagos kita kan mga istorya sa aga naman. Ano? Inabot na kita kan parametras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Giraray sa ngaran ni SM Maestro Nil Adtoon kan Bicolnet. And kay kasurog Patrol Numerados Tony K. Initabi si Ande Sarieta, nagapaabot sa Indonin, salamat nononon sa daing sawang pagantabay digdi sa programang Arandar Bicolandia. Okay, so minapaabot kita nin. Hoy mga ka-arandar mga kasurog, pinunan taning maray po ng taning tapos sa taning marayo no, ano, sa Biyernes sa tuyang programa. Okay? So sige. Hoy, dyan na sa daing sawang nagarantabay. Thank you very much. Mga ka-arandar, mga kasurog, so dati sana.